Diana, guardiana de la naturaleza y la luna. Adéntrate en el fascinante mundo de Diana, la diosa romana de la caza y la luna. Con su arco en mano y rodeada de ciervos, ella simboliza la unión perfecta con la naturaleza. Diana también es conocida por su papel protector. Custodia a las doncellas con valentía y devoción, siendo una inspiración de fuerza y cuidado en la mitología. Descubre el culto especial que se le rendía en el sagrado bosque de Nemi, un lugar místico donde la luna llena y la naturaleza unen sus poderes. Sumérgete en la historia y el legado de Diana. Comparte este video para celebrar la rica cultura de nuestros antepasados y mantener viva su mitología. Inspira a otros a explorar.